Bill no kasona thangtani o, o Dosram kami, Madhop kami ni borok rok chono belai belai kheno chubakha. Borok chubamani dara twi no chwng save khaiwi oni ongkhorwi thangmansio. Haya khe o gana gini phai puino firing khaikha adino. Ang tabuk muitu mano, jehetu tini Black Day, aphuru ang TSF ni president, taibo hambai maro actually tini chini media rokno bo haino borok puilani simin tini paithak digi o borok chwng bai baksa tini chini Black Day o phai borok chini joto narwai rokni awaimung rokno borok tini telecast khai tongo, abai borokno paiple hambai yapharo. Tini sudu Black Day TSF rok observe khaio amtwiya. O 8 tarik January wngkha Tiprasa ni bagwi bo belai belai kheno kha kosom hai khe din kosom wngmani sal. Tamni bagwi, tamni bagwi chini ha-o tongwi peaceful TSF Tiprasa joto. Mo sudu TSF no simin firing khaimani klaiya. Tipra hani itihas ni odhayo mo kaisa Black Day hwnjakmani kok no thik no tongo. Kaisa peaceful protest khai tongmani jagao norok saimanya India ni itihas o, Bharat ni itihas o, Bharat ni laibuma o omo hai nojir bihin kwrwi kho. Keu keu jodi tini social media o, YouTube o nukha khe uanama singsa je Madhop kami o bachaui khoroksa TSR bahini je babe firing khaikha, mo ba pura nangwi thwibai khamo ble. God grace, Kaitorni hamari bai, phiya ba khoroksa phano borok le thwiliya. Ang tabuk muitu mano 8 tarik January, NESO bai bon da khaujak, NESO bai bon call khaijak, Tripura rajyo o TSF wngkha NESO ni member organization. Chini borok gwnang Manav Debbarma tabuk present MLA. Bo bai chwng koyek jona miliwi 2-3 din mai chayawi chwng chini gana gini Mandai, Simna, Jompui, Takarjola pura chwng ma guri kha, tamni bagwi 8 tarik January o NESO ni bon da khaujak o call no chwng success khainani bagwi 2 din mai chayawi chwng o Madhop kami o chini takhuk Bishnu bo muitu mano tini oro kwrwi phano chini former president bobo saktharmani yagulo tini o rasta o lama no chwng main blockage no chwng khai mankha. Phiya ba chwng jokhon blockage khaina suru khai kheno aste aste chini borok phainani chengkha. Tamni bagwi o Citizenship Amendment Bill obo wngkha chini Tripura rajyoni sudu chiminya sara India ni bagwi omo kalo ain. It's a black law hwnwi mano. Tamni bagwi saida man? Law o srai srai swijak tongo. 2014 31st December ni swkang jara phatar hani Hindu, Christian, Buddhist, jara minority tongnai rok India o habwi borok citizenship nai mannai. Obo wngkha black chini o law o srai srai swijak tongo. Chwng saimano Tripura rajyo o ata already ni chwng overloaded. Tripura rajyo already ni Bangladeshi hamang hamang tini chwng minority wng thana nangkha. Chwng tai overload nai manliya, overburden chwng tai nai manliya. Chwng oro Hindu, Muslim, Sikh dhormo, Christian ni kok ya. Illegal means illegal, we cannot accept. Chwng abono accept khai maya TSF rok, ei rajyoni Tiprasa abono accept khai manya. Oboni bagwino ei thangnai 8 tarik January o, o Madhop kami o tini oboni against no chwng kasunani badhyo ma wngo. Phiya ba chini khorokba borok guli nangkha, chini khorokba borok no brutally ekdom firing khaikha. Eboni against no chwng tini bo haino chwng muitok khaiwi obono protek bosor no chwng jeswk kwthang tongsa chwng obono chalok ma tlangnai. O Black Day omo ta sudu guli kokjakmani kok ya. Mo khe chini kwsao haini hai chwng thepai ma rinai, chini bwkhao chwng muitok ma tongnai, ebong Government of Tripura no administration no chwng poito khai ma rinai. Omo hai khe jodi tei se attack khai hwnkhe Tiprasa rok kunde siring sing tong manglak, ei Tiprasa no andolono kuno din phan tai firing khairakya jat, obo chwng Government of Tripura no chwng oroni hoite no protek bosor chwng muito khai marinai. Muito khai riya khe tamo saiman, borok pogwi thango. Ei Tiprasa no khogwi phano kunu wngya ble. Pogwi thango. Amoni bagwi o Black Day no chwng taibo kotor khaiwi, taibo chini movement no chwng kolok khai chwng ma tlangnai. Tamoni bagwi hwnba chini unity, chini thansa no chwng ma phunuknai. Thansa tongkhe jotono sombob. Norok saimano, chini TSF ni motto, chini theme tamsa, "United we stand, divided we fall." Chwng thansa tongkhe, chwng tamni bono, "United we stand," chwng thansa khe chwng bachai manai. Chwng "United we stand, divided we fall." Chwng divide wngkha khe chwng kwlainai. Ani bagwi chwng thansa chwng ma tongnai. Chwng jotono saimano, TSF ni laibuma, norok tini oro phainai rok jotono TSF ni laibuma saimano. TSF ni laibuma obono sao, TSF ni itihas, TSF ni je laibuma obono sao, chini hao jephuru jephuru chwng bui bai satokjago, jephuru jephuru chwng bui bai thwngjago, jephuru jephuru chwng chini hao deprive wngo, aphuru TSF bwskango agogwi phaio, obono TSF ni laibuma sao. Tasing chini uncle Robindra saiklang thangkha. Sabo songothon kwtal khai, sabo kwmai thang, obo chini thani care ya. TSF ni itihas, TSF ni thinang, obono kok sanai, TSF o hao tongsa jora twi, Tiprasarok jephuru bui bai thwngjago, bui bai satok pitak khaijago, aphuru buinse bwskango TSF ma tongnai, obono TSF ni laibuma sao. Khajang takhuk tei bukhuk song, ang tini nono omor kok sana muchungo. Norok chini future, norok chini thinang, norok chini bobishyot, norok chini bobishyot no bo jaga tlangna muchung, norok tini decide ma khainai. Ang khe TSF ni bumung khna khaino tei tongwi maya. TSF ni bumung khna khaino tongwi maya. Tamni bagwi himale ani bo ordek person life near about 20% above, 20 years ni sei kwbang TSF no somoi rikha, khajang takhuk tei bukhuk song. 20 bosor TSF joma jora rimani yagulo TSF kwchangno kari rohorkha 2020 o khai. Tei tam khaisina ba? Hingke vote ma bachakha, aswk nang aswk si, norok hamya ta mone ta khaidi. Basa basa sao, agi khe TSF khai ta kha ticket nai vote bachai thangkha ani so, MLA wngkha phu. MLA obo chini first priority ya. Puila chwngno sini o boi TSF ni leader hisabe. TSF ba tei bwswk ma khaisina ba hai ba. Norok lo chwng tei bwswk narwk tonsina ba. TSF narwk glak ble somoi phaikhe jotono ma thangnai. Norok bo ang nono omo sana muchungo. Chwng jesa ground o phan tongthung, chwng dophani samung ma khainai. Khajang takhuk tei bukhuk. Nwng politician da wngwi thang, nwng job da khai, nwng tangwi da cha, nwng jesa jaga phano tongdi. Phiya ba chwng TSF khaijak borok rok, nwng jesa jaga phano tongdi, dophani bagwi samung khainani bagwi ready tongdi. Dophani chayani jagao nwng kundino phano nwng compromise ta khaidi. Norok nukkhna, thangnai assembly o Tripura rajyoni itihas laibuma toiri khairikha, TSF ni borok wngwino chwng assembly o thangwi bo haino chini je assembly o bench saka o kawi pundo protest ma khaikha je Kokborok no Roman horo bai khe ma phwrwngnai, obo jeswk maya sa jora twi TSF andolon ma khainai, chwng bo tongsa jora twi chwng bo assembly o fight khai tongkha. Norok mone ta khaidi, MLA wng thangkhe chwng pogwi thangkhe mone ta khaidi. Assembly o chwng protek din chwng fight ma khaio. Bidhan Sabha thangwi chwng fight ma khaio. Kokborok no Roman horo bai ma khainai. Tripura rajyoni itihas laibuma o tongo. TSF 1968 jephuru jonmo nao aphuru simino Kokborok Roman horo bai ma khainai. Phiyaba kisu kisu leader jephuru yago power tongphuru khe abono sarakya gwja. Jephuru yago sorkar tongphuru khe abono sarakya, jephuru sorkar kwrwi kha, aphuru khe ADC o odik khomota marinai phu. Age sorkar tongphuru khe ADC kuno odik khomota nangya, reservation nangya, development nangya. Tabuk khe CEM kogwi thangkha, sorkar bo kwrwi kha, tabuk khe masa musu leader, o agini CEM kwcham rok norok sinina. Ta khai kasle ADC o develop khaina nango, more power na nango, direct fund na nango, age o maing rok kwrwi da. Thwi thangphuru se nijin chek sori nugo ma hai. Taka thwikha bla, taka mayung ang bwswk tor sai mankha ta. Taka YouTube basa basa o masa musuni hamya sana se. Ang sino samung. Kaje mono sao ang. Chwng TSF rok chini agami dino phainai salo bo haino ready tongdi norok. Jephuru norok chini Tipra dophani bagwi, chini somajni bagwi, chini society o chwng jephuru tola khlaina naio, chwng aphuru chini je chini TSF ni bana o norok nukhna kaisa chini oro, tamoni bono protection khaijaknai jak. Age chini o bana ono, chini logo srai sek sijak tongo. Je ja chini je logo o, TSF ni je logo o, kaisa protection. Jephuru raja rok age juddho fight khaina thangthani, bui bai attack khaijak hwnkhe, chwng o chini yak ni tamo hwnkhe bono, obo chwng nawi chwng protection ma khaio. Mo khai kheno chini TSF rok bo haino dophani jephuru chwng bui bai satokjago, bui bai thwngjago, bui bai jephuru chwng tamo hwnai bono jeswk chwng hamya khaijago, aphuru chwng bwskango bachai ma phainai. Chini ideology, chini ideology chwng thik ma tonnai. Tini sal thangkhe ma sao. Tamo tongsi ba sala chini tini Montrilal Kaipeng thwi thangkha. O CAB ni andolon khai thangtani. Chini takhuk Biswajit Debbarma lama kwcharo pura wak tok pun khaima hai khe khun khaijakha. Kuno justice kwrwi. Ang tabuk muitu mano, jephuru ang TSF ni General Secretary kwtal kwtal wngphuru. O jaga o main road no haino Robi bai Litono pura attack khaijakha. Khoroksa borok thwibo thangkha. Iko o gana Dosram gana nino Liton. Pura bike kasowi main road no pura ekdom buthari khijakha. Kuno justice kwrwi ble. Kuno justice kwrwi. Thinang phainai salo tamo guarantee tong. Nini ani bwsa butharjagwi, nini ani bwsa rape khaijagwi, kuno justice manai hino. Kaje aboni bagwino TSF rok chwng kwrak ma wngnai, norokni ukologo chwng sob somoino tongnai, norokni je jaga dorkar nango chwng sob somoino tongnai, norok kunu kha bainani kwrwi, kunu kha methanani kwrwi, age chini kunu kwrwi chwng andolon khai tongmano, tabo noni ukologo chwng tongo, at least norok bwskang agoi thani chwng noni ukologo jothesto tongnai hai sino. Kaje khajang takhuk tei bukhuk song, aswk tei kunu kok sana muchung liya. Ang koinai norok thani bwskango haino hai 8 tarik January phoro taibo chwng kotor khaiwi, taibo well organized khaiwi, chwng o Dosram kamini simi Madhop kami jora chini je age khaimani o Black Day no chwng kotor khai taibo chwng ma khainai. Karon omo sudu Black Day simi ya, omo chini ostitto ni rokhani lorai tongo o jagao. O jagao chini joto pajona borok thwi rijak tongo. Chini andolon ni phol bai tini ADC protect ta ADC area o, North East ni ADC area o tini exemption khaijakha, mo cheng chengrani kok ya. Mo cheng chengrani kok ya. O andolon cheng chengrani kok ya khajang takhuk tei bukhuk song. Obono chwng muito ma khainai, chini oro thwi klaimano chwng muito ma khainai. Agami dino chini thinang financially, chini bwsa bwtwino chwng muito khai marinai. O hao Tiprasa rok andolon khai, TSF rok andolon khaimani yagulo CAB pass wngphano, oro CAB ADC area o pass khai manliya, obo chini ostitto lokhon. Kaje ang koinai, norok tei bwskang ago phaidi, joto TSF leader rok, tai chini nasikmung kaisa no tongo thansa ma tongnai, chini bubagra bo jono jotesto chubai tongo tini ni hai dino, bubagra je jaga o tini bini somosto kichu yakarwi, tini dophani bagwi samung khainani bagwi, samung khainani bagwi agawi phaijak, chwng bono bo loge ma rwngkha takhuk tei bukhuk song. Karon bo chini icon, tini hai dino chini bubagra chini loge tongo, hani bubagra, hani bubagra chini loge tongo, chwng tamo wanai ba sala. Kaje norok kun nini phano, amtwi nijino feeling ta khaidi, chini loge kebo kwrwi mone ta khaidi. Chini loge jothesto chini bubagra tongo, chini MLA montri rok tongo, chini EM rok tongo, nono chwng support khai tongo. Norok bwskang din teibo kotor andolon khaidi, taibo sa agoi thani bwskango, norokni bagwi chwng jothesto chwng nainai, chwng uansuknai ebong chwng norok loge chwng sob somoi tongnai. Omo chwng kok sainani kok pairikha, hambai jotono. Thank you.